Hello everyone, good morning and welcome back to my another vlogs. So pini vlogs neli nangtum aphan ta serso bedroom pensi pangchengpon. So pini abangke neli nangtum aphan cheshare pon-ikpo, nanglitum nanglang dun pini arlo si neli kopisi klem ma. So non abangke dei serso atum nangkehang onglo, neliphan dei bathtub nang la pitham ami bathtub ya dei, so neli bathtub abang bipikok, la bipi pulote henodak inghang dak mati. So non abangke bipikok, lasi non abangke bathtub abangsi ulai pidam pulo. So nangtum nanglang dun iknoi dei. So kebipi neli hu la almari angsong dei. Dak si bipikok jo. Hala pe kethap thap dei ma dei, pupe pensi borvet si bikoklo. So non la abangke enam pulo. Lapen ahormu abang ladak si bikok jo, la almari angsong la blanket pe nangkele ale plastic do mati dei, la blanket cover hedi, laso cover plastic alongsi arlo pe pen tilo pensi bikoklo, athe aduk lahai dokok nang puma lasonsi bikok lahe. Lapen la bathtub along nangkedun pump ta nangdun hedi, jolai no lason je pump le kethe hedi. So lalo, lake bathtub lo, dak arlo kedo pe pensi bor pame pe kali dei sita lake bathtub, anke lake pump. Abo nai dino. Kola pump ke pump kolo. Tik su tik klar pe de ti. Meso do ba bima ave bo. Non ke bating nangne ke. Hala aning bo bonai na. Papa go. Lasi mechanic pina ke ya. Mami. Joy, Joy, non de aning bonai ni de puyo. Ito. Mama tabang ro. Daru song lo. Bonai ni bida. Chip chip. Chok lo ke daru. Water na lo. To. To, sir. To. Dak padong tha di, padong tha. Angkur padong tha. Dak padong arkeng hala dak. Landa angkur yor. Oke, mau mulai lo, oke, mulai to. Angkur. Try again. Abang klem, klem. Oh, what? Damo, damo. Non la bang lo. One hand there, okay? Aphrang abang ke lason, ipen ibang di. Aso. Oh. Choklo ti, bene reng nilo. pam paklang ha. Mami, nung te pop det pudi. Standard pu bo pam na. Double quick. To bathtub ke kopilo keklem yo latum ke. Dak si toys ta dopik avelo tali. Son kali. Dak si chethap ro. Dak angkur dun thanang dada. Dak si do elo to bejo. Swimming pool latum ke. Swimming lesson. Mane pini botor abang me-e mane di ave ja, sera masi hong bang pon kedetlo. Lasi mo arni sono te arni kangsam along hedi, kaso si pon pon than lang palem hedi alo. Senang ta ke, dak si dorin tili de. Bagan abang ke vedam dele hedi, hadak abang ke, jo lahai han serong do, an keme jo lahai. Panghor arek si do. La erong rong ni bang liklak atum si di arong ta keme. La bagan ke di mili. Chokol anto, arvi jang o mati di, phere meme ingphat lahai do nang phere. Pen pini kituni ahan ke jo. Lake hanserong, alu, kerela, ke mora, abang non resina abang tibom lo jo. Anke ne ta tidunpo, neli video edit ne dolang, la video edit dat lang. La video edit tanglo pulote, anke hanserong abang tidunpo, hanserong ke pini ne tidunpo. La arvo keme keme ke en oi padari no, ingki kecho kecho arvo le pada chono. Lapen hedi pini abang ke Rukjili hem damjui amat, atumi si kedam hedi, amat ingsamri nang nang lo jo. Khelan abang lo inutvet kedam chot ta hedi. Ga ingsamri ason lo jo kai ke, pu chebung rap sa rapi hedi. Anke mo dihun le dam ta ko le ta lason lo po. La ta kedam ihan se ekdom chingkrin te galo di dihun. So singjam dokok ma hedi la bang pe bang chiphung nangchek lo jo. Lapen ha nangpaklang ponpo hedi, lake neli video edit ji pulo mati di video edit tanglo upload ta upload an hedi. Pini abang ke upload dak o 9 o'clock si neli video abang upload hedi. Lapen lake hanserong, hem hanserong. Lata hem phat kerela bang han ro nangkopi hedi seta emena kecho aphan ke dorche jo. La-an an cholo kelong long hedi hopta pen esam la-an cholong long lo. Anke pu paklang tha, hala ta hem amora lo jo. Lasi mora pen tali si kangmoi ponpo, anke lake bhaji angse, mane karnu hedi. Bhaji pulote ako adhok atum neliphan comment nangthan puji je bhaji kali karnu nai hedi. So dopo mane pura arleng alam akereng ke ningjevet thekthedetlo de, adhok along ke Ohomia alam patalu jai titilo. Nidetdetlo lake nanglitum ta lasonji, mane upo, jene upo, mane Ohomia alam hedi asap sap palu pon chokchok do ma dulong ta arleng alam akereng ningje thor ke bang chong ta ave. Seta neliphan ke ladak son kali son kali kanai pudun bang do hedi. So choklo hedi nanglitum nai pudun nangkejongdun dolo anke neli ta chinilo ladak ke lason ke arleng alam kali hedi. Seta ingholong bang vang ju titilo arleng mane jono ta ne mane pu ningje lelo mati di. So lason lo jo. Lapen labang ke hanserong. Non neli abang ke hanserong pen la-ok chutney si selang ponji pu. Ke labang ke karnu lo de, karnuji. So non tipon lang de. Hanserong abang ke chamta lo, rota lo, lasi non dak abang ke di. Ok ke fry tang, dak sto ok pensi tun poni poni ningthan mati di. La ok ke fry tang jo. Ok ke bangun ok hedi. Laso ok ke. Na, na, na hedi. Lasi non abang ke la tun ponpo ok pen la hanserong si tun ponpo. Do-an thikthak lo, la hanserong, birik, la-ok, kerahi, anke ingti. La-an cholo. Lasi non abang ke dak gas along tun pon nang ho. Hanserong pada to enak panjang to di. Hanserong ko oi mati lo. Hanserong ingjir esi di la ok bang jong tok lo. Thang ok, thang ok, sinjam ta kelong, ai tok ma lo. Lapen la ingju chelang non ko ke, la pangjirpar me nang la. Alang ke-ong hedi. Chunama ke lahelo, okay ho. Cholo soni sek pon-i nang ho. Lahelo, hanserong ke jo. Ke la ok dak do konde na. Non abang ke nempo si jok thupo jo, nempo ta erheng jo, sek chelo ta ho, serdihun si karnu, ahan ta ke ho thik thik po bon nempo abang i khoi lo jo. So finally ne ketun han mai men lo, non Rupjili, Rupjili abang, Rupjili abang do ton te Rupjili si tun lagi hedi. Dihun abang tun bomlo, mura arvo kangmoi. Anke Resina le bomlang bhat kerla, ne abang hanserong pen la ok chutney abang bonai ta lo. To non abang ke set non nama piton klem ne de latum. Bo swimming pool bo. Na water na londe water ke. Avedet ha. Uff, talin talang kilut dun lok latum no seja. Talim ke bang kijui lok lo jo. Barbie dhoi ona na lo talim. Eh, mami, look, jo ate talin ke Barbie house banai le ha. Look. Wow. A Barbie han pa ino ke lutau ne bo. Jo, talin ke bonai hem lo. Cake lit lat lo boy.